Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵoy. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Salamatlar ma? Aman. Boladı, qalay, amansızlar ma? Pizde. Bılay kórset. Ulıwma túspeydi ǵoy. Duo ǵoy. Tak, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Bárshege assalawma áleykum. Beka, чё там? Qalay jaǵa, aman-saw harma? Bar bol. Чё там, amansızlar ma, jigitler? Qaraqalpaqshala. Da, Qaraqalpaqshala. Jaqsı, Samodar. Tak, Roma PUBG kirdi. Roma kir PUBG-ǵa. Biraq bola ma eken? Jigitler, polnıy boldıq. Kompyuter kúsheydi. Endi zor. Kompyuterdi kim kúsheytip berdi? Qaysı ne, jigitler, partnyor bar, ózleri kúsheytip berdi, jigitler. Solardıń izinde júrmen, jigitler. Kompyuter tapsırıp qoyaman. Sonıń ushın, jigitler, strim keshigip qala berdi. Búgin bolajaq edi, bolmay qalayın. Как sonday zatlar bola berdi, jigitler. Endi polnıy boladı. Hesh qanday toqtawsız. Kompyuterge, как montaj ushın barlıq jaǵına, jigitler, kúsheytip, bárin tayın turmız. Baxtiyar. Tak, amansıń ba, brat? Jaqsı, shúkir. Qalay, amansızlar ma, jigitler? Tak, mine. Prak. Prak emes, endi, jigitler, Sanuk bootcamp oynaymız. Biraq 60 igroktan ótip ketse, Erangelge aylanıp ketedi, jigitler, srazu, da? 60 shıǵamız ba? Tak, 60 shıqsaq boldı, jigitler. Tezirek kiremiz, ya. Bolmasa bootcamp oynaymız, по кайфу. Baslay qoyıń dep basladıq, jigitler. Всех baslań dep basladıq. Uyıqlayman házir. Da, jigitler, 12 bolıwǵa sál waqıt bar. Assalawma áleykum, qalaysız? Jaqsı, Sarıbek. Áleykum assalam. Birinshi kelgeniń sen, adaspasam, bári bayqalıp otırıptı, á. Tezirek, brat. Da, basladıq, mine. Brat, 2 kún aldın nege prak bolmadı? 2 kún aldın keshe hám bolmadı prak. Bernard úsh, Zafar PUBG Global TDM igroka eki, Sarve bir. Da, bilgenimizde. Amansıń ba, brat? Shúkir, boladı. Baxtiyar, чё там, amansızlar ma? Jigitler, kettik, á? Mınaw, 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 чё там? Bılay qılsaq qalay, á? Зависemiz be? Dım qap-qara, ya? Tak, házir zorlap, jigitler. Mınanı 50-ge qıysaq, qılsaq. Mınanı 56 qılsaq. Jigitler, zor boldı. Bomba boldı. Качество óldi, jigitler. Boldı endi, zor boladı. ID parol. Jigitler, ID parol, á? Umıtıp ketippiz ǵoy. Otıra berippiz ǵoy. Mına, jigitler, ID parol. Sizler kirseńizler boldı endi. Má, jigitler. Tak. Kompyuter degen ot bolǵan ǵoy, jigitler, zor bolǵan ǵoy. Tak. Biraq, birinshi match, jigitler. Sizler ushın Erangel ashılıp ketti, ya. Kiremiz. Biraq aytıldı, jigitler, ya. Búgin keshirek baslanadı dep. Ádewir keshigip qaldıq. Da, hámme kirip alsın. A tak, biraq qayttı ǵoy, jigitler. Sizler bar bolsańızlar boldı. Tak. Tak, tak, tak. Davay, jigitler, layklardı bomba qılıp taslaymız. Sálem, sálem. Amansızlar ma? Tak. Jigitler, tez-tez kiremiz. Tak, tak, tak. Brat, Erangel qoya beriń de. Jigitler, Erangel qoyıldı sizler ushın, jigitler. 22 igrok házirde. Ele 10 minut full waqtıńız bar, jigitler, á? Kiremiz. Tez-tez kiremiz, jigitler, tek. Asıǵamız. Jigitler, tezletemiz, tezletemiz. Ay, bul qalay? Densawlıqlar jaqsı. Jasik, chё, tamam ba? Erangel qoya beriń de. Aha, sawlıq emes, aha. Qalay, densawlıqlar jaqsı, shúkir. Jasik, chё tam? Aman ba? Ne qıldıńlar? Kirdińler me, jigitler? 13:37 sıyla, da, 13:37 sıyla. Neshede baslaymız? 23:58-de, jigitler. 23:58-de baslaymız. Assalawma áleykum, brat, amansıń ba? Jaqsı, shúkir, qalaysız, amansızlar ma? Xomshik, strimge raxmet. Aman, aman. Чё там? Jigitler, aktiv otıramız, qollap otıramız, ya? Easy. Layklardı toltırıp taslayıq, qáne. Bootcamp, Livik, jigitler. Balalardıń qálewi boyınsha Erangel jibergenimiz jaqsı shıǵar, ya? Tórt komanda eki slottı keyik etip jiberińizler, bir tórtinshi komanda ekinshi slottı. Nege keyik etemiz? Ózi 38 игрок. Basqa jaqqa barıp turǵanda ǵoy ma? Top 13:37. Da, jigitler, 13:37 top. Bomba, aktiv. Da, ещё turıp atqan komandalarımız edi aqırǵı gezleri. Mında qarapayım bar eken, barlıǵı bar. VG. Go, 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 go. Tak, 4 minut qaldı, jigitler, a? Tak, strimge hám waqıt qoyamız. Start, 23:58, jigitler, start. Hesh qanday hám, jigitler, 13:37 hesh qanday bot emes. Keliń, oynap kóriń balalar menen. Vizit taslań, jigitler, hár qanday. Bir komandaǵa deyin sravnenieńiz bolsa. Hámmeniń aldında, jigitler, fayt qılıń, как TDM atsın, emes sizlerge qoyıp beremiz. Tak, 40 sekund waqıt qaldı, ya, jigitler. Da, mına jaqta waqıt basqa eken. Strimdegi waqıtqa qaramaymız, ulıwma. Jigitler, уже baslanıwǵa jaqın. 51 игрок. Ya, jigitler, уже 13:37 jaqın. Как, hár qanday vizit qabıllawǵa tayın. 13:37, jigitler. Kettik. Gonzo. Gonzo. Endi aytıldı. Endi baslaw kerek tek bolǵanı, jigitler, á? Go! Go. Чё за... Tak, jigitler. Dawıs qalay? Tak, jigitler. Dawıs qalay? Tak, jigitler, barlıǵı saz. Proverka qılıp atqanımız ǵoy. Adam az ǵoy. Adam az, nege az bolmaydı? Nege bizler házir ǵana qostıq strimdi? Hesh kimniń xabarı joq. Hesh kim buǵan tayın emes edi, jigitler. Ayaq astınan bizge 50 birdeńe adam edi. Как sol adam tayın bolǵanınıń ózi, jigitler, úlken ne ǵoy. Isenim ǵoy bizge. Tak, Karakalpak. Tak. Kimler bar bizde? Karakalpak. Aha, jáne. Jáne igrok bar, Ashirovich. Da, bizde. Tak, podarka. Mınanı mısal ketemiz, ya. Tak, tınıq bolsın, tak. Tak, kill islegen gezde сразу kóretindey. Ya, вообще, вообще. Qaraqalpaq, tak, kimler bar? TDM игрогı Zafar. Qarapayım Qarekenge qarsı. Чё за? Ex, átteń. Jigitler, ping oǵada zor, kayf. Kayf это. Aha, Qarapayım Qarekeń. Jako. Kirgen joq. Al Zafar. Kimdi kóredi jigitler, a? Tak, házir. Kayf это. Tak. 12 komanda, 33 игрок. Kimler bar bizde? Kóremiz. Tak, Egza, full. Egza, aha. Jeramino. Kimler bar? Kwame, 95. Aha. Berdiniyaz. Da, kiyarda jigitler aqırǵı gezleri ózin kórsetiwdi basladı. Da, nege joq eken, jigitler, barlıǵınıń ilajı bar. Smelo, jaza beriń, xabarlasa beriń. Tak, kimdi kórseteyik, jigitler? Barlıǵınıń ilajı bar. Tak, VCF eSports. Tak, donater. Komanda. Egze. Million Killer, Jumaniyazov. Qarapayım Qarekeń, Viz. Keks Power 95. Qoydı, Berdiniyaz. Choza. Da, Viz yuqları menen Qarapayım Qarekeń, jigitler. Toqtanısıwı múmkin. Jako, Gonza, al bul jaqta Magdum, Kolya. Basqa komandalarda, jigitler, fayt bolıwǵa ele bar. Bul jerde 2ge 2 jaǵday. Jako menen Gonza. E, oǵan qarsı VC gruppaları. Da, jigitler, qaysı saladı? Qarapayım Qarekeń i Viz. Viz eSports, tak. Da, Kolya, jigitler, qalay fayt kórsetti. Al, уже full rushqa ótti. Aha, Magnum. Bul jaqtan Kolya. Nok, Jako. Al, endi Gonza ózin kórsetiw kerek. 3-2, как, jigitler, Qarapayım Qarekeńde qansha kill bolıp ketken? Azamen, da. Altı. Nok, Kolya nok. Endi. Da, qashıw kerek, qashıw kerek, qashıw kerek, qashıw kerek, qashıw kerek. Aha. Da, epledi. Gonza. Formaǵa qaytqan uqsaydı. Da, Magnum. Kiriwge jaqın, da. Qolda flash. Tak. Gonza, Magnum. Tak, 1ge 1. Komandaslar minus. Magnum, da, tak. Jigitler, qaysı komanda aladı? Da, jigitler, basqa jaqta fayt joq. Ele endi bolıw kerek. Mostta bolıw kerek. Egzemen, Crazy. Tak, Magnum, Gonza. Gonzada kill úshew, Jakoda úshew, Rolway bir, Ryzen eki, i komanda esabında toǵız kill. Jaman emes, ózi 50 ǵana igrok kirdi. Házirde eń kóp kill alatın igrok именно Qarapayım Qarekeń. Tak, 95 igroklarında fayt, jigitler. Kuamide tórt kill. Sasta nol. Tak, donater. Tak, jigitler. Qızıq jaǵday bizde. Tak, jigitler, layk basıp otıramız, ya, qollap otıramız. Donater. Da, 13:37 игрока. Da, kutawǵa jaqın degenmen qarsılaslar ele. Tak, most tárepke rotaciya qılıwǵa ámelge asırıp ketti. Jigitler, tak, most alıw kerek. Eń baslı maqseti igroklarımızdıń házirgi jaǵdayda. Da, Kvamino donater tárepinen. Da, sas. Saspa? Saspa degen jigitler. Asıqpa degen, a? Tak. Sastı bayqaǵan joq da. Xomshek jigitler qay jaqtan da urıp qoydı. Mında, jigitler. Kimler bar bizde? 13:37, igrokta jigitler qurı qarap turmasa kerek. Tak, kórip júremiz. Egzi igroklardı. Donater. Tak, Flex házirde nok qıldı, qıla aldı. 12201 ne, joq pa? Teklerińizdi birdey qılıńlar. 12201 dep men de bilip alayın. Men как, bunda teklerińiz birdey emes, qalay men sonda yadlap júreyin ba sizlerdi? 12201 deń, jigitler, и сразу. Xalıq kórsin sizlerdi, xalıq aytsın, "Bul 12201 eken ǵoy", dep. Atıńızdı jazıp qoyıńlar. Tak, tórt, bir, bes, sonda egzi qarsı, jigitler. Flex. Da, и magazindegi o tawsılǵansha fight kórsetti. Tak, egzi. Vero, Sachik, Alfa, Xomshik. Tak, kimler bar bizde, jigitler? Jeti komanda, 18 igrok. Bul jaqta VCF da. Full. Vero. Tak, Katana, jigitler, Katanaǵa qarsı bir squad igroklarımız kirip keliwde. XS, Karlo. Da, 13:37-ge clutch berdim ǵoy men, da, Kvami, молодец. Tak, Karlo. Jáne kim bar? Katana. Da, bir ózi, jigitler. Ay, endi qáte qıldıń. Endi qáte qıldıń. Da, full squad qarsı 13 igrok, da. KR ge qarsı, jigitler. Ańsat emes. Donater. Bootcamp. Давай, jigitler. Night PUBG. Bootcamp bolsa bootcamp. Давай, sizler layklardı bomba qılıp jiberiń, jigitler. Bootcamp qılıp jiberemiz до конца. Так, jigitler, qalay jaylasqanın kórdińler. Donater. Nok házirde. Shomshik tárepinen. Vera. Miramar. Bir qol basayıq. Davay, jigitler, Miramar bolsa Miramar. Sizler aktiv bolsańlar, sizler bar bolsańızlar boldı. Sizler ne deseńizler, sol, jigitler. Alfa, Egze. Jigitler, Egze full. Da, VCF, Yuroklarda, jigitler. Kutolǵa tayın olarda. Keyin bootcamp. Da, jigitler. Bizlerdiń de plan solay. Odan keyin házirde, jigitler, Erangel, odan keyin Miramar и потом bootcamp, ya. Qáleseńizler, jigitler, al Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Tańǵa deyin basamız. Tek sizler full bolsańızlar boldı. Donater. Tak, Flonex. Oxa, Xomshik. Xomshik tayın. Da, Flonex. Ey, donater ne isteydi? Dawıs qalay, jigitler, dawıs? Miramar, davay, jigitler. Aha, Xomshik epledi. Donater. Da, minus. Tak, jigitler, bes komanda, 14 игрок. Asachik. Da, killer sanı úsh dana. Da, Gonzo. Mına jerde qarapayım qarekeń, jigitler. Tórt, Gonzoda tórt, Jakoda úsh, Quralbayda bir, Ryzende eki. И komanda esabında kórip tursız, jigitler, 10 kill. Qarapayım qarekeń. Da, endi formada, jigitler. Da, jigitler. Весь псих. Erangel. Aslan Jimuratov. Erangelge úlgere almay qaldıq. И Miramardı kútip otırmız. Davay, jigitler. Miramar bolsa Miramar. Сразу baslanıp ketedi. Tak, Gonzo. Bizde. Aha, yaq, full kóringen joq. Ya, etedi. Gonzo! Da, kelesi jigitler killin alıwı múmkin. Yaq, bergisi kelip turǵan joq. VCF igrokları. Bo. VCF eSports. Spot, qay jer, Arslan, fight qılayıq da, ha? Jigitler, sizler tayın bolsańızlar boldı. Jasik, Nokos, házirde nok. Al, bo, járdemge kiriwde. Da, bul jaqta Egze menen, jigitler. Qaysı komanda bul? KK. Da, MKR. A, tak. Egze. Fight qılıwǵa jaqın. Da, sizler tayın bolsańızlar boldı. Da, Alfa. Tak. Xomshik. Kútip aldı. Tak. Berdiniyaz. Kar, Berdiniyaz. Tórt komanda, 11 igrok. Tak, igroklardıń jaylasıwın kóremiz, ya. Mında Berdiniyaz. Tak. Bizde. Bueno. Kórdińler, jigitler, igroklarımızdıń jaylasıwı. Tak, Berdiniyaz. Aha. Здорово. Egze, jigitler. KR, Egze, házirde formada bolıp turǵan komandalarımız toqtasıwı. Qızıq. Ya, yaq, Vero. Da, ózi de nok. Aha. Da, jigitler, Egze de, jigitler. Tórt komanda ele. TDM, Berdiniyaz, tak. BCF i Gonza, jigitler. Bizde ele tiri Gonza jılan taktikası menen birge. Da, jigitler, qarapayım qareken, qollawshılar bar ma? Kóbinshe power gridqa túsemiz, aha. Abdu aǵa, zonanı tezletip Miramar qıla alasız ba? Adam sanına qarap. Yaq, Miramarǵa ele, jigitler, anday pionerskiy lobbimiz joq. Tak. TDM. Da, ana igrogımız da bar. Ha, Xomshik. Altı kill. Davay, jigitler, qollap otıramız. Oyın sońı. Da. Egzi, jigitler, qanday qıynalıp atırıptı. Da, jigitler, oyın toqtap qalıwı múmkin emes. Egzi igroklar, jigitler, bizde de qıyar taza komanda. Al, Egzi bolsa, jigitler, ózimizdiń Qaraqalpaqstan jigitler úlken ligasınıń birinshi sezonında ekinshi orındı alǵan komanda. Da, M9 sap, jigitler. Aha, Xomshik. Aha, nok. Aha, killin aldı. Ekige bir. Da, aqırǵı. Berdiniyaz. Da, degen menen, jigitler, basqa da igroklarımız bar. Olar zonada emes. Ele bizler zonada emespiz be? Da, jigitler, bizler zonada emes ekenbiz. Tak, hám Berdiniyaz. Da, Xomshik ketti. Endi Gonzo. Qarapayım Qarekeń. VCF Esport. Aha. Bo. Da, bul oyını kórsetti. Gos, bo. Всех. Da, eki komanda, jigitler. Berdiniyaz. Házirde birinshi oyın menen, jigitler, jaqsı oyın kórsetip, bir ózi oyın aqırına shekem tiri qalıp atırıptı. Komandasları menen jaqsı oyın kórsetti. Awızbirshilikli qılıp. Tak, VCF Esportqa qarsı. Eki kill. Jaman emes. Tak. Tórt kill. Bul jaqta Berdiniyaz, degen menen bir ózi jalǵız. Tak, qollap otıramız, jigitler. Oyın sońı. Davay, jigitler, layk baspaǵanlar layk basıp qollap otıramız. Da. VCF Esport, jigitler, top. Tak, jigitler, bizler nátiyjeni tolıq tanıstıramız degenshe, jigitler, davay, layklardı 60 laykqa jetkizip taslaymız. Qollap jiberemiz, ya? Bizlerdiń qaraqalpaq kibersport, jigitler, endi ósedi tınbastan. Da, óziń, jigitler, qollawıńızda layk basıp, komment jazıp, podpisaciya basıp alar, jigitler, podpisaciya basıp qollawıńızǵa boladı. Tak, bizler tanıstıramız. VCF Esport, jigitler, házirde top. Jasik bir kill, Bo eki, Nokos nol, Psix nol. Tak, jigitler, komanda esabında úsh kill esabı menen. Tak. Top один, VCF Esport. Tak. Qıyar komandası tórt kill. TDM hám Berdiniyaz benen, jigitler. Berdiniyazdan tórt kill. Úshinshi orında, jigitler, Qarapayım Qarekeń, Jako, Gonza, Quralbay, Ryzen da killer, jigitler, eń kóp kill alǵan komanda, menimshe, usı komanda. Úsh, как, 10 kill komanda esabında. Quralbay. Tak, Gonza, jigitler, tórt kill. Именно óziniń komandasına eń jaqsı kill qıla alǵan igrok, jaqsı oyın kórsete alǵan igrok. Al, Egzasachik, Alfa, Xomshik, Vero, Egze bolsa, jigitler, tórtinshi orında óziniń oyının toqtatıwǵa májbúr boldı. Altı kill menen Xomshik, jigitler. Ol da jaqsı kill qıla alıptı. Молодец. Menimshe, Xomshik dep oylayman, jigitler, eń kóp kill qıla alǵan igrok. Da, VCF sila, Qaraqalpaq sila, jigitler. Davay, 60 layk qılıp taslaymız, ya? Bizler házirde top beske keldik, tanıstırıw boyınsha. Jumaniyazov ta bir kill, Million Killer nol. Da, SS Donater, Jeraminov, Flinex, Kak, bes kill. Top jeti, Crazy, Raging Cook, Exanti, Bekzat i Katana. Kak nol kill. Barbar, 13-37, Islamov, Kak úsh kill, Kvami. Sas, Kak, Kvamide, jigitler, altı kill, toǵızınshı orında bolıwına qaramastan. Jalǵızlıq bolıp qaldı, jigitler. Tak, 95 Sas penen birge jeti kill. VCF Esport, VS Esport, jigitler, bul. Viskoleden ǵana bir kill. Kak, VG, Versus Gaming, jigitler, komandası. Shirovichte úsh kill. Tak, Qarapayım Qarekeń, jáne, jigitler, top 12de. Bir kill. 13:37. Beka, Koko, Konor, 1:54. Tak, 0 kill. Tek 49 TDM, 701 kak, Zafardan bir kill. Top 15te bolsa Aks, Akatsuki 0 kill, jigitler. Tak. Tayınbız ba? Keyingi oyınǵa, jigitler, házirde VCF Esport top 1. 3 kill segment. Tak, Egze. Egze, Iroko, Xomchik. Jigitler, házirde tórtinshi orındı alǵan, tórtinshi orında qalǵan komanda. Eń kóp kill alǵan igrok dep otırıptı Xomchikti. Jaqsı, VCF Boy, eń jaqsı igrok. Спасение 2, как последний круг, последнее уничтожение. Bo. Eń aqırǵı killdi alıp, jigitler, top 1di alıp berdi, Bo. VCF Esport komandasına. Tak, birinshi orın VCF Esport. Tak, jigitler, ózlerińiz endi oyın sońına shekem qaladı. Davay, jigitler, 60 layk qılıp taslaymız. Ya, jır emes ǵoy. Tak. Jigitler, odan keyin bilesizler, bizde eń arzan yuz servis Ózbekstan boyınsha, jigitler, dáreje. Taza mashina kelipti ǵoy. Ебать. Ne, jigitler. Bizde de, jigitler, eki ese arzanınan bolıwı múmkin. UC. Sizler xabarlasańızlar boldı. Eń arzan, jigitler, bizde. Skidka alǵıńız, jigitler, hár kúnlik skidka bizde. Kelip xabarlasańızlar boldı. Davay, jigitler, хотя 55 layk qılıp jiberemiz. Endi ID parol, jigitler, уже taslayjaqpan, tayın bolsańızlar. Miramar, davay, jigitler, Miramar bolsa Miramar. Tiratar. Shiramar demediń be? Tak, jigitler, házir baslanıwǵa jaqın. Davay, jigitler, layklar basıp jibereyik. 60 qılıp jibereyik, qáne. Miramar Gun, da, jigitler, уже tayın. Házir basqasın ID parol. Alo, alo. Так, jigitler, уже Miramar. Tayın bolsańızlar boldı. Так, jigitler, Aver Mediańız bar ma, brat? Да, jigitler, bar. Barlıq zat bar, jigitler. Tayarlap berdi. Meni támiyinlep berdi, jigitler. Partner bar, jigitler. Bizde. Так, erteń, jigitler, tanıstıraman sizlerdi. Kompyuter как strim ushın, jigitler, ne kerek bolsa, barlıǵı tawıladı. Sizler ushın, jigitler. Maǵan isengendey isenseńizler boladı, jigitler, erteń kanalǵa taslanadı. Siz ushın, jigitler, sizler qálegendey qılıp kompyuter bolsa, kompyuter, jigitler, jıynap bere aladı. Eń arzan, jigitler, odan arzan taba almaysızlar. Bizde UC taba almaǵanday, jigitler, odan kompyuter ushın ne bolsa, barlıǵı tabıladı. Bizde rak ekinshi oyın. Jigitler, ID bir, parol bir, ID taslandı, jigitler, chatqa. Ya, jigitler, kire almaytuǵınlar bar. Telegram kanalımızǵa tasladıq. Tak, tak, tak. Jigitler, kiremiz, ya, tez. Kiremiz, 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 jigitler, уже 41 игрок. Так, bizlerdiń waqıt penen, jigitler, 4 minut 50 sekund. Endi, jigitler, ID parol barlıǵı tasaldı. Tek endi úlgerip kiriw ǵana qaldı. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know. Так, jigitler, уже 57 игрок bizde, ya? Waqıt boldı. Tek, jigitler, kirip úlgergenler baslaw kerek. Да, 58 игрок, jigitler, уже. Ya, jigitler, baslaw kerek. Mine endi, jigitler, как монтаж, монтаж, bári, jigitler, endi boladı. Endi hár kúnlik oyınlarımız, jigitler, montajlanıp barıladı. Turnir ushın tayarlıq. Da, start baslandı ǵoy, jigitler. Tak, jigitler, kimler bar? Al. Kwame. Ryzen. Да, 50 игрок. 18 komanda. Да, jigitler, komandalıq oyın endi baslandı bizde. 13:37, Xuligan, Ryzen, HP Zins, Mercy, Mist, tak. Весь игрокlar, jigitler, endi full. Kwame Nesida bir ózi. Tawlar ashtıq, úyge qashtıq dep, he? Kwame. Tak. Bul jaqtan Berdiniyaz. Bul jaqtan ne ketip qalsa? Чё за Kwame? Tayarlanıw kerek ǵoy, Kwame. Tayarlanıw kerek ǵoy. Kórdiń ǵoy, jigitlerimiz kúnnen kúnge ósiwde. Qanday ya, búgin zvezda bolsań, jigitler, onı uslap qalıw oǵada qıyın. Beka, 154, Koko. Bul jerde Berdiniyaz. Да, komandalası bar. Berdiniyaz bul jerde qáte qılǵan edi. Да, bizde taza игрок, jaqsı usaydı. Bes eSport. Tak, kill jaman emes, azan menen, jigitler. Bul komandamızdan bizlerge подарок ǵoy bul. Bes kill, bes igroklarına. Oyınımız bolsa, jigitler, jańa ǵana baslandı. Tak, Insane. Так, jigitler, братва. Ilham versus Gaming. Tak, bizde 13 eSport и versus Gaming ruxları toqnasıwı. Jeti komanda, 19 igrok. Aha, kórdi, Bratva komandası. Viktor, barlıǵı. Usı jaqta Ryzen. Qarapayım Qareken igroklarına jalǵız ǵana Ryzen ǵana qaldı. Altı komanda, 17 igrok. Ya, 1337 versus Gaming Fight. Aha. Da, jigitler, versus Gaming. O, 1337 amlak. Aha. Nok. Da, tórt komanda bizde. Да, jigitler, братва. Да, минус. Так, jigitler. Bizde Bratva komandasınan top 1, Versus úsh kill, Neo nol, Tayson bir. Tak, Tip Top bolsa, jigitler, eki kill. Bizde Bratva eSports. Tak, altı kill menen. Jigitler, birinshi orında VCF eSport, jigitler, aldınǵı oyında top oynaǵan komanda, házirde top 2-de Jasik, Nukos, Psix, nol kill. Tak, Simple, Phoenix, Itachi, Qaraqalpaq. Tak, komanda esabında úsh kill menen úshinshi orında. Versus Gaming tórtinshi orında qalıp ketipti. Tórt kill esabı menen. Top 5-te 13-37 ruklar, tórt kill. Qarapayım Qareke top 6, nol. Tak, 13 Mercy, Insane, HP Kak. Insane jeti kill. Komanda esabında 13 kill. Jetinshi orın ushın, jigitler, jaman emes. Exe eSports, kak, Qamshıkten ǵana úsh kill. Tak, top 9-da igroklarımız eki kill, Makaro, Makarov. Tak, Juan XP. Kak, top 10-da jigitlerimiz eki kill, Islamov. VCF eSport, tak, úsh kill. Tak, top 12. Exe, Qarapayım Qarekeń. Ulıǵbekten ǵana bir kill. Sol jerde KR, KR Hooligan bir kill. Delta nol, VC eSport, tak, bes kill. Oyın jigitler jaqsı baslap edi. Tak, top 16. Berdiniyaz bir kill. Akvami nol, Axbega nol, Sas nol, Bounty nol. Tak, 13-37 eSport, tak, nol kill. Tak, jigitler, bizde Bratva eSport, kak, altı kill menen, jigitler, top 1. Qutlıqlasaq boladı. Tak, jigitler. Da, búgin dem alamız, erteń, jigitler, boldı, óz waqtında baslandı. Biraq, stream, jigitler, boldı, качество, montaj, full, jigitler. Kompyuterimizdi tapsırıp edik, jigitler, endi full, jigitler, bizde partnyor bar, kompyuter, jigitler, támiyinlew ushın, jigitler, sizler xabarlassańızlar boladı. Da, erteń kanal ssılkası barlıǵı taslanadı, jigitler. Sizler de, jigitler, bizlerge isengendey, olarǵa da isenip, jigitler, óz qálegenińizdi, jigitler, kompyuterlerińizdi jıynatsańızlar boladı. Tak, bizde, bratva, top 6. Tak, altı kill menen, jigitler, top 1. Tak, Insane Miss, top, tak, jeti kill menen, jigitler, eń kóp kill alǵan igrok. Koko bolsa eń jaqsı igrok, лучший компонент, kak, Tip Top. Eń jaqsı. Tak, последний кровь, eń aqırǵı kill, eń aqırǵı kontuziyası, jigitler. Tak, komandasına top 1 alıp bere aldı. Bratva eSport, tak, full men. Altı kill menen, jigitler, top 1. Tak, erteńge shekem, jigitler, xosh, saw bolıńlar. Boldıqsha. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end.